Noni o kamni bororo musu dati saiman musu dati kubu pati mungo saiman. Cái kisa ko ko ba kisa na hali sing laga ka wala suleng laga ga bo wala suleng ka no ko tanga wari pore tamu kha no ko oro wala pore bo sawan ko to tisina no ko tanga aira go no ka se bula ja thui to la ja thui ta gram ba si bo siri tong ga gram ba si siri bo ron siri tong ka seng chen bu se ba sa no to gram ba si song e ba ken ga seng sa bu tong hai cha lai 지금 그 당에 그 나가 전에 부티 자리 부터 컴퓨터 지는 거 생년 들어간 거 개가 지금 그 자신아 어머니 박을 저걸로 그러나 하사가는 거요 저는 뭐 부티 자리 부터 가만 부티 지금 Khajani Bwkhokjwk Khoroksa norok joton nukman khana Magrai debormani bihik thangnai horo sukal Hinwi Bwthar jakmani kamni amchaini lukurok bai tabuk ereng sukal Hinwi Bwthariya Hinwi lukurok sawi tongmani khoktui srai ke o Bwkhokjwk songni khoktui norok khanai mankhana hingkhe o kamini bororok Magrai debormale saitongkha kamini bororok ani bihik no sukal Hinwi Bwtharu tai kamini bororok romui sukal Hinwi talangui ani bihik no Bwtharu Hinwi saitongkha hingkhe khajani Bwkhokjwk sukal Hinwi tamo porman tong sukal Hinwi tamo bisas tong hingkhe ereng kamini bororok khai bahai khe o Magrai debormani bihik no obo haikhe bui Bwthar mankha hingkhe tabuk khai borok hingkhe tabuk bongni bwsaisong da Bwthar sabu Bwthar abo to sia haipano borok hingkhe tabuk bwsaisong romjano se khani dukho nangui muktri kalaio hingkhe o Magrai debormani bihik khai thuisi thangka hingkhe borokni kari parani lukurokni kamini amchaini borok waisi Bwthar paijaka hingkhe bini khe langma se kirikha hingkhe bini khotolo khai tamung khana abo norokno sainai sidi wansuk nai sidi lukurok norokno hingkhe nainai di taisa nungsan kasusnya obulo, ini nunggu dia mana bapak aku salah ngomong saka, ini, kalau sangai, orang bini besar kusum ngomong saka, apro, nggak bini besar ngomong saka, besar ngomong saka, enggak, besar ngomong keloy, enggak, asulo, enggak, ini besar nak kayu, asulo, banting sawa. Enggak apa angga tapi besar aku bini besar pungkoro samung kono sana pungkoro besar aku bahkan aku lukurok norok khanai mankhana bo tamo saka hingkhe obo hai sukal Hinwi Magrai berui obo hai ereng abo ba ujani thani phano ujarok phano khlai mano uja tabuk to chini tipra sarongni bisingtui uja ka khorokjana haka hingkhe no o borok si khlaibla o borok si omo hai khlaibla Hinwi ujarok bo joto ujarok soitoya hingkhe o borok no bisas khlaiui o kok samarok hingkhe belai no chaya khlaio karon hingkhe tamoni bagui nung nainai di jeng o jagao uja Hinwi jeng je ujarni kok bai jemon buini o je sukal Hinwi kolopjago Hinwi o saitongmani kok kobor sao Hinwi tai bini bumung reui saitongo Hinwi samani obo bai to nung bono dos pai maya obo bai to nung bono sukal Hinwi maya hingkhe obo bai to nung bono sukal Hinwi nung Bwthar maya hingkhe tamoni bagui obo hai je kok samani talo hingkhe borongni thani no obo hai dai kalaima hai kalai tongo khajani Bwkhokjwk naidi norok chini tipra sani bisingo sukal motai Hinwi tabuk je kok banglaimani obo belai no chaya karon hingkhe tamoni bagui sia buka oboni bagui se sukal motai Hinwi obo haikhe chini borok no ereng Bwtharui toktharui pailaio tamoni bagui Bwtharka kaisini langmano norok no hada manoba kaisini langmano bini langmano norok swnamui dari manoba hingkhe ang bor sabo Bwthar abo to ang saimaya haipano je samani talo hingkhe ang wansuk naimani hingkhe nainai di khajani Bwkhokjwk bini bwsa obo hai siljajakmani engko kok samani tiise obo hai sauni saijong tamo saka khanani taisa emne nomoro to maya ulo bono botok ta khai mana buya sikirka bono kisau dokuna maki sikirka dia bukhanai romani bukhari kada do ya kada kano problem kha bukhanai bromti mani rugi bukhara bono ya kana gibo thakha tete problem ma ha kaya tang
bo khe khara serai khe saiman ka tabo khe serai khe khana khana norok lukurok jotono bini khukdui no sai tongkha bo bwkhokjwk obo sukal bihik sukal no sukal hinui sai tongmani ari sukal le porman nung bahai khe saiman ka ba sukal le porman nini tamo proof tongba sukal ni porman nung bwtui saideman sukal ni porman obo hai khe nung nije sukal hinui no tak bui hinkha hingke nungkhe tamo ma tongno ba nung nije sukal hinui no bui rwkhlai kya bukha tokha hingke nini bwkhao bwsuk dukho nangno nung abo sida si hingke tabuk bongni bini hingke bini jan pran korikha bini mukumu korikha bo tabuk chini o sungcharok korikha nung obono nung wansuk danai chini bororok nainai di chung chini jan no chung bwsuk tiklainani jani jan thainya purukai jotono saimano jani dukhuman purukai jotono siu hingke tabuk nijini kopalo klai phuka hingke obo haike bo sukal ni saitongmani obo ki bo khai kuno sukal dang khana nini khai tamo purup tongba asuk sukal obo saitongma bai ondo bisas nung bai thangda bono nukhawa bo chaitung haimani bo khlai tongmani bo obo hai soton tonghaimani bo siljai kasai tonghaimani tamle purup tongba tamo purut kuno video camera khaijak tongo kuno ekta borokni sobi tongo nung a jagao nini bwsani sakao siljai saitong hnui abo sawo ereng obo hairokno kubui ke byakti phano wansukya o bwkhokjwk je samani je talo hingka hingke o bororokni o je majra manmani borok 9 jona tabuk tilin je cylinder khaina hnui samani khajani takuktui bwkhokchong obo parani bororokni ereng samung khlaikena karon hingke joliui obo hai je samani talo hingke joli bukhna tokhna o atalino o sukal hnui borok obo haike buthani phano laijakhna obo hairok phano wngmankhana khajani takuktui bwkhokchong hingke chini bororok nainai di obo haike bo tabuk saitongo chini bwsakai chungkhai tabuk chini bwsai romjakhai borok khai sao chini bwsa romjak thangka hingke chungkhai tamkhai chanai ari bini khe jan sikri khe kopal bini khe jan sikri kha jan chini ekta nung khe kok se saitongmankho bini khe kok sana phan se phan kri kha kok sana phan se bini mukumu kri kha hingke tamo sakatai se khanai di norok hanya ini hanya tinggalai jadi obor hangi bo ke angkat jadi kalau hanya ani bo bosan bo mental bo mat punai pustu bo mat batamat bo daktor bo mat tunai matanai ambere hiya Soma belai no ai no ya mana mak belai salia Agak apa angkat saya. Gol logo tadi orang logo logo angkat kosan kling kosau. Dia kosau kita apa ini ya. Seropa si salis menoni okami tung lalaja kiri korong naija nokugo tabu besar tongani kiri korong naija obisai jana tu chawam sana anggapan sana sunggol lukurongno babuk sungguh saya besar kerai baik itu nani sini besar sampai cukup naik besar kerai sampai naik apa lukurongno sungguh ereng semua madra biar nani sampai aku tidak saya kan lagi ni sungguh nak khas income kerai sini besar aku kerai juga angkat sang sana tahu apa mana sini besar jongkok nak kena kerai bodoh orang tahu sang sana darinya lukurong kisah coba bagi Aide sini borok wansuk ya babia samung khlailayo wansuk ya babia obo hai kok chalayo hungkai naidi bobi soto ang tamungno tini ang tamungno khana ang tamungno abo jotono saiman ya hingke buini kok khnai sanani hingke to kuno ngya haipano niji wansuk ya babia oi samung khlaimani belaino saya digi thango karon hingke kaisa sukal ya no tui sukal nei majra rulaimani bono purup man ya tui purup tong purup kriti tui bono kaisa sukal nei ber laimani obo tamo kerang kothoma tamo sajakna tongkho chini tiprasani bisingo ba hingke naidi jotono wansuk thai jeng tabo wansukna thanga hingke bongni bwsai song 9 jona o jaga tabuk jelo thangka hingke romjakha hingke jeng tamo sanai chini bwsarok wansukna nango agino phasono wansukna nango babina nango obo hai wngnai hnui antajito bongni nokni borok bo antaji to parani borokno o 9 jona no majra raiklak karon buino asuk hajar borok majra rejaya oi o 9 jona bahai majra rejak mankha abono lukurongni sungmung